Good evening. Freit mie, daut du die entscheiden hast, dit Video to kjikjen. Veleicht es ons live watching right nu un waut, du, waut ekj jleew, na, wuarom woa wie vondoag von waut aundret räden? Wie woaren vondoag een oppschriewen, waut wie väl mol hauden, von beese Jeista utdriewen. Daut woa wie soo disen Owent doonen, oba nu woa wie daut noch eent oppschriewen, twee Wäakj wieda. Soo, waut wie vondoag wellen räden es Respakjt, Elren respakjten, Elren ieren, un woo wie daut kjennen doonen un woo de Bibel ons lieren deit, woo wie daut sellen doonen, daut Gott kaun jefaulen. Soo, ekj woa daut to Jakob äwaloten un kaun hee aunfangen doonen. Jo, sea goot. Ekj frei mie uk fa jieda een, dee doa toohorcht. Schekjt june Frind daut, vejät daut nich, doot subscribe, om daut jie aule Videos woaren kjrieen, daut jie metkomen. Un fa wan eena een Poat nich haft jehieet, dan, aulsoo met soo een haft een gaunz grootet Dinkj jemist, nich? Un soo, doa sent een Deel mea aul, daut well ekj noch trigjgonen, dee horchen emma, wan wie Tiet haben. Un fa een Städ doa aundre, ekj hia soo opp Facebook ooda Instagram ooda Status bekjikjen, waut du veleicht nich hast. YouTube. YouTube, daut es aundre, daut es soo to seenen, dan goot hia een bät Rompecadenas un horch mol, waut daut Wuat Gottes ons lieet. Nich daut wie nu, wie sent nu bäta, oba doa sent väle nutzloose Dinja. Un soo. Ekj hab hia soon sea wichtjen Bibelvarsch met to doonen, ut 2. Timotäus Kapitel 3, von 1 bat 4. Un ekj hab disen aul soo väl mol jeläst, dise Wäakj, daut ekj rua mie meist, wan ekj dit hia soo saj. Un ekj saj hia von dise Dinja, ekj saj jieda Punkt von waut dee oppnämen, dee saj ekj hia aul vondoag. Dee sajcht doa soo, de ieeschte Varsch, oba dit weet, daut en de latste Doag schwoare Tieden komen woaren. Daut sajcht en de latste Doag. Soo, nu horch, wan dit en de latste Doag un dise Dinja, waut doa nu woat oppkomen, wan dee aul passieren, dan weet wie, wie sent en de Poat von de latste Doag. Wie sent veleicht meist aum Enj. Wie sent, ooda latste Doag von de latste Doag, nä? Jo, ekj jleew, daut es dicht bie doa. Oba daut sajcht hia, dan de Menschen woaren selfstsüchtich sennen, daut, ekj well hia bloos haustich een Jedanken sajen, ekj denkj, dee fält krakjt hia soo groot. Ekj weet daut, waut ekj en Jugend jung wia, un ekj well nich, wan wie en Jugend jung haben, woaren nich dän Stein, nä, oba ekj weet bloos, daut von mie, woo mie daut gonen deed, daut ekj wia de Kjlieekjsta dan. Daut ekj wia daut gaunz baste von aule. Un ekj mott doa nu noch met schaufen, daut ekj nich daut baste weet von aule aundre, nä? Oba ekj well noch eene Froag stalen. Hab wie noch mol een Frint, dee weet emma aules daut baste, dee es de Kjlieekjsta, dee wies nich no mie. Oba ekj well uk noch eent sajen. Wan jie sajen, oh, ekj hab dies Broot to äten, doamet saj jie uk aul, daut jie jleewen, jie weeten bäta aus ekj. Soo, wie kjennen soo väasechtich sennen, daut wie nich selfstsüchtich sent, daut wie jleewen, ekj weet bäta, jana weet nich, nich? Dit es selfstsüchtich, jo. Daut saul mie gonen. Dan sajcht daut, oba uk, dan dee daut Fuaz haben, dee nu Jelt leef haben, dit es hia kjeen Trubbel, nich? Jo. Ekj wensch mie nich, nich? Dan prohlerisch, stolt, lastren, de Elren onjehuarsom, ondankboa, onheilich. Ekj well hia eemol wäajen stolt, daut es nich wäajen wie schmock aunjetrocken haben. Wan daut stolt woat, daut hia rät, daut es ennalich, daut wan ekj mie nich lot räden von dän Näakjsten, daut es stolt. Sea väl, dee soo to sajen, wan dee doamet de Kjleeda haben, oba sent gaunz stolze Menschen, nich? Un soo, daut rät nich doavon, un dan lastren, soo aus doa woaren Wieed jerät, waut see nich mol weeten, waut see sajen doonen. Dan sajcht daut hia, de Elren onjehuarsom, ondankboa, onheilich, krakjt von dit Poat von Elren onjehuarsom, woa wie vondoag een Schoof von räden. Dit soo wie vondoag passieet daut sea. Mank Jleewende veleicht nich gaunz soo sea aus mank Onjleewende, oba doch soo wie daut mank Jleewende uk, nä, es, daut passieet bloos. Un dan, oba mank Onjleewende soo wie daut sea oajch, daut dee sea onjehuarsom sent. Oba waut hab wie uk mea von dee expecting, nä, Herr, es, nu waut liew wie, daut es, sent eemol en daut Fleesch, nä? Un daut kaun aula lijen aun, krakjt wan wie nich Gott froagen, an to lieren, ooda an to Erkjantnis brinjen un soo wieda. Jo, leewen, nä, un daut see kjennen toom Gloowen komen, nä? Un dan sajcht daut leewloos. Un dan dit Poat, dit sajcht onveseenlich. Dit es mank de Christen butajeweenlich un krakjt mank de Elren un Kjinja. Mien Voda haft mie mol dit ooda daut jedonen un dan kaun ekj dee nich veseenen. Daut es, ekj kaun dee noch nich to goot hoolen. Emma wada hieet mie daut, emma wada denkj ekj aun dit, dit passieet mank Elren, mank Ehelied. Dit passieet aulawäajen, daut wie kjennen ons meist nich veseenen, nä? Enne Kjoakj. Nu es de Trubbel enne Kjoakj, nu mott de Kjoakj veloten wäajen, dee kaun nich de Trubbels moaken. Un dit es dit Poat krakjt, wie kjennen ons nich aun sikj veseenen, wie kjennen nich räden, eena to dän aundren. Nu woa ekj bloos veloten. Dus, daut es kjeene Leesunk. Un kjeene Ehe woat jebätat woaren, wan de Maun woat veloten, woat met eene aundre Fru toop gonen. Dee woat nie nich bäta woaren, wäajen dee nemt dän Trubbel met un dee woat, wan hee woat met eene aundre Fru toop gonen, de Trubbel es met. Soo, wan hee nich woat hia soo daut fixen, soo, doa woat kjeen Jlekjlichkjeit von rutkomen. Krakjt soo es et von de Kjoakj uk soo, un Ehelied uk soo, un Famieljes, nä? Jo. Un dan äwa aundre onjerajcht räden, dus dit haben Dietsche äwahaupt nich Trubbel. Onbeharscht, grausam, daut kaun ekj nich jleewen. Un soo, ekj hop, jie weeten, waut ekj meen, wan ekj daut saj. Un ekj hop, wie woaren ons hia waut unjasieekjen. Ekj hab dise Wäakj aul sea jeschloagen jekjräajen, ekj hab krakjt äwa dit jestudieet uk, oba hab jie hia Jedanken noch, waut jie hia wellen metdeelen, ooda go wie fuaz wieda? Ekj well bloos eent noch sajen, daut, wiels wie hia soo eemol oppmoakjsom sent. Ekj wia eena, ekj wia onjehuarsom to miene Elren. Un wan ekj nu kaun trigjgonen un trigj daut doonen, nu sie ekj em Gloowen. Ekj sie noch kort soo lang, waut ekj hab em Gloowen jeläft, von 2017 un kjikj, daut äwatalen, nu 27. Un soo, ekj sie kort soo lang, waut ekj daut nu hab jeläft. Oba wan ekj nu kaun trigjgonen un ekj kaun noch met miene Elren toop sennen un ekj kaun an jehuarsom sennen un an respakjten, daut mucht ekj doonen. Jo, un een Dinkj, waut mie emma wichtich es, wan eena eent waut sajen deit, waut de Näakjsta saul doonen, leewa nich bloos sajen, dit saust du nich doonen, ooda jant saust du nich doonen, oba jeff dee ne Uasoak, wuarom dee nich saul dit doonen ooda jant doonen, nä? Jo. Läs dee väa, waut sajcht Gott? Waut woat dien Läwen, waut woat die opp een Läwen passieren? Waut die goot gonen en dien Läwen, wan du dise Dinja deist, nä? Un nich bloos sajen, oh, daut mott nich, daut schmock sennen, dit un jant. Right? Du motst ne Uasoak haben, aundasch dan woascht du dit em Hoat nich doonen von Hoat. Jo. Nä? Krakjt, daut Ekj docht hia soo aun, krakjt woo du sajchst, äwa aundre onjerajcht räden. Ekj jleew, daut deit uk passieren. Ekj weet, en mien Läwen es daut passieet, daut ekj kunn mie selfst nich aunnämen fa waut ekj wia. Un ekj wia vehaust äwa aulem. Un ekj deed onjerajcht räden äwa miene Elren. Krakjt äwa Dinja, wua ekj mie schuldich wia, wua ekj haud sullt Strof kjrieen un oba veleicht nich jekjräajen hab, wiels ekj nich jesajcht hab, ooda veleicht äwa Dinja soo staut, wua ekj belieet wia un mie daut selfst miene Schult, wan ekj doa nich selfst met aunjinkj. Un doa passieet daut foaken, daut ekj hab selfst miene Elren onjerajcht jerät. Un mie jeit daut krakjt soo. Ekj sie onjerajcht, wan ekj nu kaun Dinja trigjmoaken, mie jeit daut krakjt soo aus die. Wan ekj daut kaun trigjmoaken, miene Elren noch respakjten, daut noch eemol dän Tiet met de Elren toop sennen, waut ekj toop jewast sie, daut wudd soo väl aundasch sennen. Nu woat eena dise Dinja weeten, dee, nich? Un soo. Soo, krakjt daut, waut du sajchst, waut du hast jedonen. Onjerajcht räden, daut es daut Jäajendeel von Respakjt, nä? Jo. Soo. Un wie woaren daut hia uk seenen, woo wichtich wia em Oolen Tastament. Waut sull met soon Kjint jedonen woaren? Wan wie doaräwa denkjen, dan, daut es grausam. Jo. Daut, ekj jleew, wan wie von doa noch woaren, wie wudden hia aula flautren. Jo, nu flautert hia nich. Oba jo, du hast, du west sajen, waut du west sajen. Jo, bloos, daut Respakjt es eemol, krakjt daut Jäajendeel von waut du west sajen, daut es nich waut du jedonen hast. Dan woa wie goot räden von onse Elren. Jo. Wie woaren emma seenen, onse Elren opptohäwen, daut de aundre woaren sajen, wan ekj soone Elren kunn haben. Daut hieet sikj mie. Wäajen daut Dinkj es, aule Elren moaken Fäla. Daut es 100 Prozent secha. Un ekj denkj uk de Elren, dee waut doa tohorchen, ekj denkj, see sellen sure moaken, daut de Leew Dinj faul wia bie äare Kjinja uk. Daut es een kjlien bät de Elren uk, daut dee nich soo comfortable sent von dee. Jo. Oba soo. Un daut näakjste Dinkj es, dit kaun, dit es een Dinkj, daut blift nich opp eene Städ stonen. Jo. Un ekj doo daut, wan ekj hia daut von aundre. Mien Voda, daut es soon Fanja, dee jeft mie never Jelt aum Sindach, ooda ekj kaun never Truck aum Sindach, ooda soo wieda. Okay, nu fang ekj aun, okay, waut, mien Voda es noch väl schlajchta, wan du daut äwent wist. Jo. Okay. Waut wudd daut nu fa een Endanis jewast? Un dee hold ut äwa sienen Voda. Ekj weet, mien Voda deed veleicht krakjt daut selwje, oba ekj docht nich aun dee Dinja, ekj deed bloos aun de goode Dinja denkjen. Ekj räd bloos von, hey, mien Voda sorcht emma, daut doa Äten es. Mien Voda sorcht emma, daut wie woaren kunnen auntrakjen, daut ekj kaun äten, daut ekj kaun, daut doa Wota es toom boden, Hus es, nich? Un soo, un soone Dinja aus daut denkj wie foaken nich. Wie denkjen väl dolla aun de Dinja, waut ons jehieet haben. Jo. Un soo, daut saul daut latste sennen, waut wie sellen rutbrinjen. Daut es daut Jäajendeel von Respekt. Jo. Jo. Okay, ekj hab hia 2. Mose 20, Varsch 12. Oole Tastament, soo. Nä, Oole Tastament, un daut es een wichtja Varsch. Dee sajcht hia: Ea dienen Voda un diene Mutta, om daut dien Dach velenjat woat un dien Launt, daut de Herr dien Gott die jeft. Un dan hab ekj noch 2. Mose 21, Varsch 15 derch 17. 15 un 17. Un dee sajcht, es dit: Un wäa sienen Voda ooda siene Mutta schleit, dee saul omjebrocht woaren. Soo, waut sajcht dee hia? Dee sajcht hia omjebrocht woaren. Wan hee dän eemol met, wan hee dän schlonen deit, met waut schlonen? Met waut wudd hee dän kjennen schlonen? Even wan eena nu wudd soo denkjen, met irjent een Wuat. Wan hee nu wudd something to dien Dad ooda diene Mame sajen, waut dee wudd nich aunjebrocht sennen, soo dan wudd hee dee jeschlonen haben, nä? Jo, un ekj jleew, hia mott wie uk een Punkt kloa haben, daut es nich soo waut aus wan de Voda nu wudd nich de Bibel wellen horchen, un de Sän haud am jesajcht, hey, en de Bibel sajcht daut, dit wudd hee nich sellen doonen. Ekj jleew nich, daut daut von dee Poat von schlonen räden deit. Ekj jleew. Oba wan daut buta de Bibel gonen deit, jo, daut wudd waut aundret sennen. Un dan es hia noch Varsch 17, dee sajcht uk: Un wäa sienen Voda un siene Mutta flucht, dee saul omjebrocht woaren. Soo, ekj weet nich krakjt, waut Fluch meent. Flee. Flee. See, daut wudd uk nich, daut wudd uk jäajen daut sennen, jäajen de Elren sennen, nich? Doa wudd eena jäajen de Elren stonen, eena to dee fluchen, wan Jäajendeel von Respekt. Daut wudd Jäajendeel sennen von Respekt. Wie hieeden dän ieeschten Varsch, waut wie vondoag hieeden, krakjt waut du erwähnt hast, von 2. Timotäus. Doa hia wie daut Wuat onjehuarsom, ondankboa, onheilich, un soo veschiedne mea waut doa sent. Un waut hia wie hia soo, daut, wan du woascht jeflucht äwa de Voda. Jo, jeflucht. Un soo, dan saul dee met dän Doot omjebrocht woaren, daut daut saul utjerot woaren, nä? Un oba vondoag woat daut doch jeloten. Daut woat veleicht trigjjebrocht, veleicht. Wäa weet nich, woo daut aul es. Krakjt soo een Huntje wia trigj, nä? Un oba lota, aus doa soo väl Onjerajchtichkjeit un kjeene Eenichkjeit. Mie, waut ekj hia soo äwa dit denkjen deed, nu, Leute, ekj kaun veleicht waut vetalen, oba waut ekj hia soo denkjen deed, soo aus vondoag es et em Oolen Tastament, waut doa dan jeschräwen wia, un daut wia een Schautenbild fa waut komen wia, nu es daut jeistlich, waut ekj hia soo aun Jedanken haud, soo aus dee saul omjebrocht. Un soo aus ekj dit sach eemol es, wan dee dit vondoag dän Dach doonen, dee stoawen jeistlich. Daut es, dee moaken sikj selfst om. Un dee brinjen sikj selfst om jeistlich, wäajen daut es sea jäajen daut Wuat Gottes, nä? Daut es een aundret Bruck, daut see Buße doonen, fresch, om daut see kjennen Vesöhnunk kjrieen, nä? Un Läwen wada raden, daut see kjennen vom Doot oppjewakjt woaren, nä? Jo. Un wäajen, toom Biespel, bloos waut ekj well hia sajen, well sajen, du best nu noch een Jugendjung, ooda lot sajen, du best nu aul befriet. Du woascht diene Elren jäajenaun dee fluchen, Maun, ooda soo waut. Dan hast du, rein jesajcht, best du dan aufjefollen von Gott. Wan daut sajcht en Hebräa 3:12, sajcht daut, daut wie sellen oppaussen, daut nich eens een Brooda woat een onjleewendet Hoat kjrieen un dan auffaulen von läwendjen Gott. Wanea kjrie wie een onjleewendet Hoat? Wan wie Sind loten doa nenkomen, wie loten de Sind, un daut sajcht, daut Mul rät bloos daut, waut hia bennen es. Un soo, daut kjemt hia rut, ah, daut es hia bie jewast. Jo. Un soo, dan hast du een onjleewendet Hoat, wäajen daut deit daut, waut een onjleewendet Hoat deit, nich? Soo. Jo, wan wie ons hia nich mea loten von Jeist leiden, dus nich mea von dän Heiljen Jeist siene Frucht. Jo. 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 Besonda een Wadajebuarna woat eemol nich sellen nich trigj jäajen aunräden to siene Elren. Oba wie komen kort. Jo. Soo daut doo wie, nä? Un soo, waut doo wie dan? Dan doo wie Buße. Wan daut es passieet, dan doo wie Buße. een Gow fa de Elren, iernstlich om Vejäwunk. Gott well een bußfäajet Hoat. Jo. Jo, un dan hab ekj noch horcht, wie motten wieda horchen, woo wiet wie, waut doa wieda woat sennen, waut aundre noch aula haben. Hia es noch een Deel, waut wie hia wellen äwabrinjen. Soo, wie motten wieda horchen, seenen, waut daut wieda sajcht. Waut, woo wiet wie motten Respakjt haben, nä? Waut, woo wiet wie motten Respakjt haben, jo. Krakjt. Jo, dan hab wie en 3. Mose 19, Varsch 32. Doa sajcht daut, du saust, jo, Varsch 32 sajcht daut: Ver jreewe Hoa saust du oppstonen un eene elre Persoon saust du ieren un saust die ferchten ver dienem Gott. Ekj sie de Herr. Soo, wie sellen eene elre Persoon respakjten, wie sellen oppstonen fa an, wie sellen an Leew bewiesen un Respakjt fa an. Un ekj kom kort en dise Dinja, daut ekj wudd toostonen, oba dit es, waut Gott ons sajcht, waut wie sellen doonen, soo. Un hia jeit daut aul een Punkt wieda. Hia sajcht daut aul, nich bloos diene Elren, oba uk eene aundre Persoon. Soo, ekj jleew, daut Wie, bloos noch een Punkt wieda daut brinjt. Paulus sajcht, un Jesus sajcht, bloos doa, wua dee emol de Jinja komen, dee sajen, diene Mame, diene Sestren, diene Breeda sent hia. Dan sajcht hee, wäa sent dee? Dan sajcht hee, daut sent dee, dee doa soo doonen, waut daut Wuat Gottes sajcht, nä? Un dan oba Paulus sajcht lota, du saust to Jinjre, soo aus Sestren, to Elre, aus diene Mame, Voda, un soo, daut jeit uk fuaz doa met bie. Wie haben dise Respakjt, aus wan daut saul ons perseenlicha Voda sennen un aus wan wie dän Daut een Dinkj, waut mie en Jedanken kjeem, daut es daut noch, wie wudden kjennen sajen, een elra Maun, wan wie dän nich respakjten, dan dee woat ons kjennen waut trigj doonen. Nä? Dee, daut es een elra Maun, nä? Wie kjennen ons wajch gonen, wan wie dän uk noch wudden domm doonen, dee kaun ons nuscht trigj doonen. Oba Gott sitt doa. Jo. Daut es wuarom wie dän respakjten, wäajen Gott daut jesajcht haft. Daut es de latste Poat von de Varsch, sajcht, wie Gott ferchten, hee es ons Gott. Jo, wäajen hee kaun ons strofen, nä? Wan de aundre Persoon nich kaun, oba Gott kaun. Gott, jo, daut Gott kaun ons strofen. Jo, wäajen Gott es Forcht, dän Respakjt, nä? Jo. Jo, wie motten noch wieda kjikjen, daut es en 5. Mose, 21. Kapitel, 18 derch 21. Wan een Maun eenen Wadaspaunsjen en ieejenwelljen Sän haft, dee opp de Stemm von sienen Voda un siene Mutta nich hieet, un see strofen am, oba hee hieet nich opp am, soo saul sien Voda un siene Mutta am nämen un am no de Eltestasch en siene Staut un nom Uaschdäa rutfieren un sellen to de Eltestasch en de Staut sajen: Disa, onsen Sän, es wadaspaunstich un ieejenwellich, hee hieet nich opp onse Stemm. Hee es een Jewaultdoonenda un Drekja. Un aule Lied en de Staut sellen am steenjen, daut hee stoaft. Un du saust daut Beese ut diene Medd wajchschaufen, un gaunz Israel saul daut hieren un sikj enjsten. Jo, hia kjenn wie noch waut lieren, woo wie kjennen daut de Kjinja wudden ons aunfangen to respakjten, waut Gott well haben, wie sellen daut nich auleen proowen, wie sellen de Eltestasch om Help froagen. Un daut sajcht hia soogoa, dee sellen am steenjen, daut hee stoaft. Vondoag dän Dach, soo väle, dee haben Leew fa äare Kjinja un strofen dee doawäajen nich. Dee loten dee leewa doch un doawäajen jeit daut fa an väl wieda. Wan wie hia kjikjen, wan wie dee wudden strofen, Gott sien Wellen, daut wudd oajch sennen. Ekj jleew, daut es soo een strenja Varsch, oba jo. Wie komen aula met kort, oba jo, met Gottes Krauft kjenn wie daut doonen. Jo, ekj docht hia soo een bät aun, waut jie daut hia läsen deed. Äwa, dee sajcht hia, dee deit Jewault, dee es jäajen de Elren, dee deit eefach Jewault äwen jäajen de Elren. De Elren kjennen nich aufhangen, nä? Un dan daut es een Drinkja un soo wieda. Un dan sellen dee dän dootschlonen. Un, oba de Punkt doarut, wuarom sellen dee dän dootschlonen? De Spetz von däm Varsch sajcht, daut gaunze Israel saul sikj ferchten, saul Angst haben, nä? Un wuarom? es daut soo, nich? Mie wia daut interessaunt, doaräwa to denkjen. Un uk, wuarom daut vondoag nich mea. Un just, ekj well sajen daut wie haben foaken, wie jleewen, wie haben soone groote Leew äwa onse Kjinja, oba en de Werkjlichkjeit, onse Kjinja leewen, daut es de Strof, daut es de Leew. Okay, wan eena nu mol wudd sajen, wuarom haud ekj sajen, du best nu een Voda, un du hast äwa dien Kjint, du hast kjeenmol jestroft, du hast, daut es emma, wan dee waut oajch jegonen, du hast jesajcht, no, daut es okay, daut es fein, du weetst, wie woaren nich gonen. Oba wan dee ieescht woat groot sennen, dee deed onjerajchte Dinja, dee lat am doamet fast, wan dee ieescht woat groot sennen, met eemol woat dee daut seenen, hey, ekj sie en Schwierichkjeit. Ekj saut en Jail veleicht, wan ekj wist dise Dinja nich. Ekj haud nich jelieet, dit to doonen. Ekj haud nich Selfstbeharschunk jelieet, daut ekj mie kunn selfst beharschen. Un nu mott de Rejierunk dän veleicht en Jail strofen. Dan wudd ekj sajen, mien Voda, dee haft mau weinich Leew jehaut, wuarom kunn hee mie dise Dinja nich sajen? Wuarom kunn daut sennen? Un wie jleewen, ekj weet, ekj hab foaken soo jejleeft, wan ekj onse Kjinja, wan dee haben oajch jedonen, dee gonen een Hug jäwen, daut es aula okay, no, daut es okay. Ekj feel mie nich rajcht met, nich? Un ekj well nu nich sajen daut, nu sent wie dee gonen ut Wut un doll, nu fua wie dee vekjielen, ooda soo wieda. Jo, dee dootschlonen. Ooda dootschlonen, soo aus du sajchst. Daut doot nich. Daut es nich, waut daut hia soo nu meent. Un soo woa wie nich hia sajen, soo kaun ekj nich, nä, oba jeistlich stoawen dee dan, wan dee soo waut aus daut doonen, wan dan gonen dee en Gott, nich? Jo. Un soo, en Matäus haud ekj een poa, wudd ekj, wie wellen mol eemol läsen. Matäus Kapitel 15, Varsch 4 derch bat 6, doa sajcht daut, dan Gott haud befoolen un jesajcht, Ea däm Voda un Mutta. Soo, dis Tekst es jenomen ut 2. Mose 20, Varsch 12, dän Varsch haud wie hia soo aul eemol jehieet, un veleicht sell wie aul eemol sajen. Un soo, dit es nu, jeit Jesus wieda met dit, dan sajcht hee, wäa Voda ooda Mutta flucht, dee saul met däm Doot stoawen. Un uk dise aundre Varsch, 21, Varsch 17, hab ekj uk aul jehieet. Un doa sajcht, jeit en de fefte Varsch wieda, un doa sajcht hee, oba jie sajen, wäa toom Voda ooda Mutta eene, oba jie sajen, wäa toom Voda ooda Mutta sajcht, eene Gow es daut, waut die mie toom Nutzen komen kaun, un hee woat niemols sien Voda ooda siene Mutta ieren, un jie ha doamet Gott sien Jeboot to nuscht jemoakt wäajen june Väaschreften. Soo, daut aundre Dinkj, waut hia wie hia soo, woo oajch es daut hia soo nich? Wan de Sän woat emma to de Voda ooda de Mutta sajen, daut Schlajchte, waut ekj die doo, daut kaun fa die noch eene Gow sennen, un du latst am doamet too, met daut ha wie Gott siene Jeboten to nuscht jemoakt wäajen onse ieejne Väaschreften. Daut Kolossa 2,18 sajcht, doa, jo, daut es nich om daut Stoakjen, aus jie ieejnet oppjepufftet Vestonen, nä? Jo. Un soo, wan daut nich ut daut Wuat Gottes kjemt, wäajen Gowen sent, mol sent waut ut de Bibel sent, nä? Oba daut kaun uk nu Jelt sennen, ooda daut es, jo, ekj doo dit aunjerajcht, om daut ekj mea Jelt moak, dan veleicht Oame halpen, ooda waut emma. Oba doamet doonen see aul, jo, ieejnet Jesaz oppmoaken, nä? Jäajen Gott, waut Gott jesajcht haft, daut wia nu nich mea soo wichtich. Nu wia, see wisten, see muaken daut nu soo, see wisten bäta aus Gott, nä? Un daut, un uk, ekj jleew daut soo krakjt met dit jlikj, woo daut sajcht, du saust diene Voda un diene Mutta ieren. Un Gott haft daut en de Bibel gaunz kloa jesajcht. Daut wia een Jeboot, waut daut wia. Daut fungen wie aus een Jeboot, daut wie sellen Voda un Mutta ieren, daut ons Läwen saul velenjat woaren. Jo. Oba dan sajcht hee, wan daut nu, waut doa kaun komen, daut hee sajcht, daut wie woaren nu onse selfst Väaschreften, wie woaren onsen ieejnen Wajch onse Kjinja belieren. Un dan sajcht daut, doamet moakst du Gott siene Jeboten to nuscht. Un wäajen diene ieejne Väaschreften. Un hia soo Kevin, schoof met. Krakjt waut hia ieescht aul eemol oppjenomen wort. Oba ekj leew miene Kjinja to sajen, oba ekj dee nich strofen. Daut es aul een Jeboot, waut du die selfst moakst, daut jeit jäajen daut Wuat Gottes, de Spricha, soo aus daut sajcht, met de Belierungsstock, wua daut Kjint aul nich von stoawen, sajcht, oba Rade saul von Doot, sajcht daut. Oba ekj well hia uk noch eent sajen. Elren woaren horchen un sajen von, jo, un soo es von ons Junges, waut tus sent von de Gauss, doa woa wie mol äwastreien. Ekj denkj, daut saul weens nich bat, jo, met Leew, oba dan, ekj denkj uk, daut es eene Tiet, wua du nich mea Kjinja woascht strofen. Du deist du gonen, du sajen, jie bäden, jie räden. Du, ekj denkj, ekj woa nich en Moot sajen, ekj finj daut nich von de Bibel, oba irjentwua veleicht 13, 12, 13, 14, Ekj jleew, du hast daut aul nich mea goot, ekj weet bloos, waut daut bie mie deed, wan ekj doano jestroft kjrieech. Un daut aula, daut fieet sea jäajenaun. Oba doamet, von june Elren, junt doonen daut nich jäajenaun fieren. Leeft dee. De Bibel sajcht, wan wäa die aun eene Back schleit, dan hol uk de aundre han. Jo. Un oba wie aus Elren, wie sellen uk daut Ziel han. Ekj jleew, eent sell wie emma kloa han, daut onse Kjinja sent ons nich jejäft aus ons toom Deena. Onse Kjinja sent ons jejäft, wiels Gott vetrud ons dee aun. Gott haud soon Jedanken äwa ons Kjinja. Dit Kjint, daut es een Onbendjet, daut weet nuscht. Oba ekj jäw daut en diene Henj, lia dee daut. Brinj daut trigj no mie. Trakj daut opp. Soo Gott haud aul soon grootet Vetruen opp ons, daut wie Kjinja hauden. Un ekj jleew, wie sellen emma met dän Ziel losgonen. Daut Kjint, waut ekj well belieren, daut well ekj nich fa mie belieren, daut dee saul mie, wan ekj schrat es, daut dee mie saul gaunz toom Deenen sennen, ooda dee saul rannen, soo aus ekj daut well. Ekj saul daut Ziel han, waut woat dee to äare Kjinja lieren, un waut woat de Generation wieda gonen von doa hinja. Jo, daut dee woaren lieren Gott forchten. Von dän Voda, wua ekj dan de Staumvoda wudd sennen von de 10., 15. Generation wieda, waut woat doa soo noch sennen von mie, ooda von mien Voda, ooda von mien Urgrootvoda, nä? Un soo, ekj denkj, wie sellen emma daut Ziel han, dee trigj no Gott to brinjen. Daut sent nich onse Deena, daut sent eefach Seelen, waut Gott jejäft haft. Sajcht daut soo oft Gott sajcht daut. Jo, wie woaren wada kjikjen, wan wie hia en Spricha 30, Varsch 17 läsen doonen, doa sajcht daut soo: Een Uag, daut dän Voda vespott un dän Jehuarsaum jäajen de Mutta veacht, daut woaren de Kjreeen vom Stroom uthacken un de Junge vom Odla fräten. Daut es sea schwierich bestalt hia soo. Daut sajcht, een Uag, waut dän Voda vespott un dän Jehuarsaum jäajen de Mutta veacht, daut woat utjehackt woaren. Soo, waut deit een Mensch, wan dee nich mea seenen kaun, dee woat sikj vebeislen, nä? Wan dit Uag woat utjehackt sennen, dan woat hee sikj vebeislen, woat sikj vebiestren. Un to gooda Latst sajcht daut hia, de Junge von de Odla woat dän fräten un dan woat dee noch stoawen, wäajen dee woat sikj bloos vebeislen. Soo, ekj jleew, daut es bie dise Tiet, jo, wie daut em Jeistlichen uk krakjt soo wichtich nämen, nich? Daut wie woaren em Jeistlichen stoawen, dan woa wie ons vebiestren, wan ons daut Uag woat utjepikjt woaren. Wan wie aula ut dän Christlichen rutgonen, jo, daut woat ut Kontroll gonen. Aula em Jeistlichen to gooda Latst stoawen, gaunz aufstoawen. Jo, Licht woat gaunz diesta woaren, soo aus hia en Spricha 20, Varsch 20, sajcht daut: Wäa sienen Voda ooda siene Mutta flieekjt, dän siene Laump woat utjelascht en deepe Diestanis. Dan 1. Tessalonicha 5, Varsch 4. Oba jie, Breeda, sent nich en Diestanis, daut junt de Dach en de Leew äwarauschen kaun. Dan jie aula sent Säns von Licht un Säns von Dach. Wie sent nich von de Nacht, noch von de Diestanis. Aulsoo lot ons nich schlopen aus de äwaje, sonda lot ons waka un nichta sennen. Soo hia, daut es gaunz kloa, hia rät ons von, daut es ekj doo soo von räden, daut es von de Uagen, wua ekj saj, Jesus sajcht ons daut, daut woat ons diesta woaren, nä? Daut woat em Jeistlichen, daut nämen, daut woat ons diesta woaren, wie woaren nich em Jeistlichen mea verwoats kjikjen kjennen, nä? Daut es nu von dee Dach, nu kaun, wan wäa wada jebuaren es, dee kaun je de Schreft väl wieda vestonen, aus daut ekj, wan ekj dee ieescht vestonen kaun, wan daut woat de Schreft jerät woat, dan kaun ekj hieren, waut daut to sajen, oba kaun nich seenen, waut daut to meenen deit, nich? Un daut es waut ekj hia soo jlikj sajen well, nich? Jo, wan daut ieescht diesta es fa de Uagen, dan woaren see sikj bloos vebeislen. Dee woaren nich verwoats komen. Jo, un oba ekj jleew, eent es hia soo noch wada opp daut Ziel trigj to brinjen. Dit es em Oolen Tastament, oba daut Niee Tastament jeft wada Hopninj opp dit. Doa soo en 1. Johanes 1, Varsch 9 sajcht, wan wie woaren äwa onse Sind bekjanen, wua wie sent oajch jewast, waut sajcht daut doa? Woo väl Sind woat hee ons dan von reinjen? Aule Sind woat hee ons wada kjennen strikjen. un ons reinjen, daut wie wada rein un reed sent. Un ons jerajcht moaken. Un ons wada jerajcht moaken. Soo, ekj jleew, daut es nich nu eene Hopninj, daut nu han de Kjreien ons de Uagen utjepikjt un nu sent wie bloos nu gaunz kjeene Hopninj mea fa ons. Niee Tastament, Jesus kjeem, brocht ons fresche Hopninj. Dee brocht ons fresche Hopninj. Un krakjt soo aus daut hia sajcht, dee sajcht, de Breeda, soo dee sajcht, nu sajcht dee, oba daut es nu, see sent doa bekjieet, dan sajcht dee, wie waundlen nich mea em Licht, em Diestanis. Nu sent wie von Licht, daut wie sent nu em Licht, nich? Un soo nu woa wie dan uk soo waundlen, aus wan wie von Licht sent, nich? Un Säns von Dach. Jo, Säns von Dach un soo. Jo. Daut es juist dee, dee Fru uk, wua dee ver Jesus jebrocht woat, dee saul jesteinigt woaren, nich? Un see es aula veloten, un säd Jesus, haft dee Kjinja vedaumt, nich? Un säd see selfst, nä. Un säd, ekj vedaum die uk nich, oba go un sindich nich mea. Väle wudden sajen, na, Jesus vedaumt die uk nich, oba waut säd Jesus doa? Go un sindich nich mea. Jo, daut es. Un uk noch en Efeesa 6, Varsch 1 derch 4, sajcht et dit: Jie Kjinja, jehorcht june Elren em Harn. Dan em Harn, dan daut es rajcht. Un daut sajcht hia sea kloa, daut wie sellen de Elren jehorchen em Harn. Daut es sea wichtich, daut wie daut uk doonen, em Harn doonen. Wäajen, jo, daut Wuat Gottes, no. Wäajen, wie kjennen sajen, wie kjennen irjent Ideeen kjenn wie haben, nich? Wan wie veleicht noch jinjre Jugend sent, kjenn wie veleicht sajen, ekj sie väl kjlieekja aus mien Voda es. Ooda dee deit mie schlajcht behaundlen, ooda waut emma. Ekj darf dän nich ieren. Ekj kaun nich Uasoak, daut ekj bruck dän nich ieren, nä? Oba daut Dinkj es, du saust et em Harn doonen. Daut es waut, un dan sajcht et hia wieda: Ea dienen Voda un diene Mutta. Daut es daut ieeschte Jeboot met Vespräakjunk. Ooda met Veheetunk, woo daut aundre Wieed sajcht. Daut wia daut ieeschte Jeboot, waut Gott jeef, waut eene Veheetunk haud, waut eene Vespräakjunk haud. Un daut meent, waut wia de Vespräakjunk? Daut wia, daut du wurscht lang läwen. Rara Farsch, du Fuß, jo. Okay. Doamet daut die goot jeit un du opp de Ieed lang läfst. En 2. Mose 20:12 un 4. Mose 5, Varsch 16. Du kaust daut nu läsen, wua de Jeboten jejäft worden, wua Gott daut säd, daut du wurscht lang läwen, wan du diene Elren wurscht ieren, nä? Jo, un 5. Mose 5, Varsch 16. Uk noch von de Vespräakjunk, oba daut Jeboot, daut kost noch, waut wia daut, 5. Mose? Jo, 5. Mose es daut. 5. Mose 5, Varsch 6 un wieda. Jo, see, du, soo aus wie, et es eemol daut es, daut es nich, dit daut ieeschte Jeboot es, daut du wia noch mea. Du, soo krakjt sitst daut, wua du noch mea Jeboten sent, daut du noch ver dit noch wieren. Oba daut sajcht hia, dit es daut ieeschte Jeboot, oba daut es daut, waut du eene Vespräakjunk opphaud. Un waut wia de Vespräakjunk? Daut wia, du kaust dien Läwen velenjren ooda vekjartren. Sie diene Elren mol onjehuarsom, woascht dien Läwen vekjartren. Sie dee mol jehuarsom, woascht dien Läwen velenjren. Daut es mie soo schod, daut ekj nich hab aul aun miene Elren jehorcht. Ekj well 130 Joa woaren. Mie soo schwierig, ekj sie onjehuarsom. Jo. Un oba wie sagen daut uk em Oolen Tastament, daut jinkj je emma läaja un emma läaja, krakjt wie en Onjehuarsom. Jo, dan daut tweede Poat, woa wie noch nich vejäten, daut sajcht: Un jie Vodasch, reizt june Kjinja nich toom Oaja, sonda trakjt dee opp en Jehuarsom un Vemonunk em Harn. Em Harn. Em Harn, jo. Soo, nich june Kjinja toom Oaja reizen, sajcht daut hia. Daut meent, nich to bloos vedoagen, daut es, ekj aul säd, daut wan dee strofen deist, ekj sie junk, wie haben de Harn, daut es veleicht väl aula sajen, wie wellen dee nich mea lieren, oba dit es waut Gott sajcht. Un mie es daut wichtich, wan wie de Kjinja wellen strofen, daut wie dee nich wellen bloos en Oaja ooda soo, daut dee wellen bäta woaren jäajen ons, oba daut em Harn dan uk. Kjikj, daut es de Kjinja, nä? Daut et een Forcht von Harn es. Jo. Jo. Daut näakjste uk toom Zorn reizen wudd sennen, du velangst von an, waut du selfst nich nokomen deist. Jo, kloa. Dan, lot ons sajen, wie deeden veleicht selfst Bia drinkjen un wie wullen oba onse Kjinja soo, nich? Dan wudden wie an uk doamet toom Zorn reizen, nich? Nich een goodet Väabilt sennen. Wudden nich een goodet Väabilt sennen, oba dee veleicht vemoden, daut denkjst, wie doonen daut, un dan wudd an daut toom Zorn reizen, nä, waut daut kost, na, ekj kaun nich, nich? Un soo wudden väle Dinja mea gonen auftonämen, nich? Jo, un dan ekj wudd vetalen, ut Leew aun de Kjinja nogonen. Wan eena dee strofen well, dan dee met Leew dee nogonen. Nich wuttich. Un dan fuaz bloos nämen, haben dan doa Leew. Dee Leew wiesen un dan dee schachen. Daut felt sikj, spieet sikj mie emma soo, daut felt sikj halpt väl mea. Dee strofen wäajen eena dee Leew haft. Jo, wan eena nich Leew deit, dan daut deit de Kjinja Bettanis jäwen. Jo, noch een Punkt, waut ekj wudd jlikjen, jo, ekj dit wiedajäwen doo, es em Harn de Elren ieren. Daut es een Dinkj, waut wie sea kloa haben. Wan onse Elren wellen haben, wie sellen Jesus nich nofoljen, wan wie em Gloowen jekomen sent, daut wie jleewen aun Jesus un wie haben am aunjenomen, wie sent wadajebuaren. Un onse Elren sent doajäajen. Un dee wellen haben, du saust nich de Dinja doonen, du saust nich mea Bibel läsen, du saust nich mea met de Christen toop sennen. Dan wudd et sennen, dan motst du mea Gott horchen aus diene Elren, wäajen daut sajcht em Harn. Soo, wan et jäajen daut Wuat Gottes jeit, dan motst du daut, waut Gott sajcht, hecha nämen aus waut diene Elren wudden sajen, en dän Punkt. Een Punkt doabie, Johanes un Petrus wort je daut soogoa von de Rejierunk aufjesajcht, opphieren met en dän Nomen von Jesus Christus to prädjen. Oba waut hauden dee fa eene Auntwuat? Dee sajcht, veurdeelt bie junt selfst, aus daut rajcht es, Menschen mea to joagen aus Gott. Un soo. Dan sent doa noch ekj denkj, daut es soo, wie kjennen daut nämen. Wua Jesus sajcht, jo, ekj jleew, Jesus sajcht, du saust bie Voda ooda Mutta, Sän ooda Dochta, ooda Jelt ooda een Acka, waut mea räakjent aus am, nä? Daut es daut Himmelrikj nich wieet. Daut es sea goot, kjikj du, waut du jesajcht hast. Lukas 14:23. Jo, daut Voda un Mutta sell wie ea doch loten, oba daut es dan nich jesajcht, nie, dee wellen haben, wie sellen veloten, nie mea wie an disrespekten, om Jesus nu to foljen. Wie kjennen an noch dolla respekten, oba Jesus sien Wajch es frie, nich? Jo, Amen. 26, Lukas 14:26, jo. Jo, un du sajchst, wan dee die nich wellen hausen. Wie sajen, respekt, oba haus dee uk. Oba, jo, bloos es daut eefach Jesus fa diene Elren haben. Jo, onse Tiet es soo bosich jegonen. Wie haben hia noch een poa mea Varsch. Saj bloos, wua dee jeschräwen sent. Un saj dee mol, wua dee jeschräwen sent. Un dan woa wie bloos hia soo daut jie dee kjennen noläsen. Hol schwind Papia un Bliesteft un schriew daut opp. Daut woa wie hia soo sajen. Jo, de näakjste Varsch, dee sent en Spricha 23, von 22 bat 25. Soo. Daut es uk de Varsch opp dienen Voda, nich? Jo. Jo. Un soo, dan de näakjste. Daut es Spricha 10, 1 bat 2. Dän froag ekj die, daut du dän woascht läsen. Un ekj jleew, daut es de Jäajent, dit es jlikj, waut et meent, Respekt, nich? Waut de Voda dan, ekj denkj, daut Aun eenen weisen Sän haft een Voda siene Freid, oba een schosselja Sän moakt siene Mutta trurich. Derch onjerajchtet Goot woat een Mensch nich verwoats komen, oba jerajcht sennen rat vom Doot. Jo, daut es soo scheen, waut hia rät, wan wie jehuarsom sent, dan han eenem siene Elren Freid aun. Un daut deit nich bloos fa eenem siene Elren goot, daut deit ons uk, wie raden ons doavon doot. Jo. Jo, daut es soo, de näakjste Varsch jeit om de Toop, Spricha 19, Varsch 13. Veleicht denkj jie nu soo, dit es jo Oolet Tastament, nä? Waut lia wie von doa, nä? Oba dit es bloos eemol een Äwablikj, woo iernst wia daut en daut Oole Tastament un woo es daut utjeschoolt. Wan Menschen daut nich mea soo iernst jenomen haben, daut es wuarom de Onjerajchtichkjeit haft mea toojenomen. Hia es noch een Varsch, Spricha 19, Varsch 13 sajcht, daut een onbedochta Sän es een Onjlekj. Horch mol, daut es een Onjlekj fa sienen Voda. Un eene zankische Fru es een bestendja Drap. Nich? Oba dän Punkt von dise Varsch, een onbedochta Sän es een Onjlekj to sienen Voda. Un soo, de Voda selfst haft de Veauntwuatunk, daut de Sän kaun bedocht sennen. Derch daut Wuat Gottes kaun hee bedocht sennen. Kaun hee erkjanen. Haft hee dän Rajcht aufjetrocken, jo, right? Daut kjemt deutlich em Oolen Testament, oba wie kjennen still noch seenen, woo väl wie respakjten kjennen to onse Elren. Un Jesus holt daut wada. Wie sajen daut, daut Jesus deed daut Poat krakjt, daut Poat wada holen. Wie sajen daut, daut Paulus rät uk wada von daut. Un soo finj wie sea väl mea, dit es bloos eemol pointed. Jesus säd uk selfst, ekj jleew nich, daut ekj jekomen sie, Moses sien Jesaz to nuscht to moaken, sonda daut to erfellen, sajcht hee soo. Jo. Wie kjennen vondoag dän Dach krakjt goot ut de Bibel läsen, aus em Nieen Testament, un daut Heilje Schreft. Krakjt daut, waut du rätst von daut Jesaz, von daut well wie noch en de Lia gaunz brinjen. Ekj jleew, daut woat gaunz interessaunt sennen. Oba wie woaren hia soo met schluten. Ekj well bloos noch to de Jugend noch toom Schluss een Varsch metdeelen. Ut Spricha, Kapitel 1, Varsch 10. Daut sajcht: Mien Sän, wan Sinda die locken, soo wellich nich enn. Dit well ekj sea opp de Jugend noch eemol opp. Doa sent sea leicht, haben Partner, Frind. Un dan sajen: Hey, komm, hey, komm, wie haben daut doonen. Daut sajcht: Doa wellich nich enn. Un ekj well junt bloos noch eemol sajen, wäa haud dit jeschräwen? Dit wia de Maun, waut de mieeschte Weisheit haud von opp de Ieed. Un waut de ver däm wia un waut de no däm jemols. Ekj hab jefroacht no, ooda ekj hab weinichstens haulf soo väl Weisheit han aus Salomo, oba ekj hab daut, jleew ekj, noch nich jekjräajen, oba ekj noch Weisheit kaun han, oba bloos, wan wie Elren respakjten, daut stoot see waut dee läwen. Mien Voda es soo lang wajch, ekj wia 15 Joa, waut hee to Doot kjeem. Un mie deed daut soo leet, weetst du waut? Ekj deed doano noch een, dee kjeem doa han, dan wull ekj schwomm foaren, dan fruach dee, saul ekj no Hus brinjen? Jo, brinj mie noch een Lita Pisto, brell ekj soo onrespakjtvoll hinjaraun. Un dan opp Wajch no de Staut kjielt hee doot. Un daut sent miene latste Wieed, waut ekj hab to mienen Voda jesajcht, daut deit mie bitterlich leet. Un daut ekj mest mott hia verwoaren, soo schwierich es mie daut, waut ekj hab. Oba Gott sei Dank, ekj hab Vejäwunk jekjräajen, de Respakjt jäajen de Elren, wäajen daut es daut wieet un daut jeft ons een lenjret Läwen. Soo. Un daut, daut du sajchst, daut deit die bitterlich leet, daut es nich, daut du nich jleefst, daut die waut daut fäa haben woat, oba daut es eene Noab von daut Schlemste, waut du jekjräajen hast. Soo, du hast uk daut Schlemste es wajch, nich? Oba du, eena kaun daut seenen, du weetst. Jo. Un dan noch wia ekj em Onjloowen un soo, mucht wie een Maun von daut Licht sennen, nich? Soo, Gott wensch junt, daut wie ons wada seenen un wie hopen, de näakjste Lia dan äwa de Jeista utdriewen, waut John ieescht saul sajen. Soo, jo, wie freien ons, daut jie han wada hia soo jehorcht. Un soo, wie seenen ons lota, wan Gott ons Läwen jeft un Jesuntheit. Soo, jo, wie seenen ons dan lota. Goot. Goot.